Mv dauh faam liemh dongh mv dauh oc. Ziangh duqv nzueic gorx mangc ga'naaiv. Doqc jopv wuov university. Doqc duqv longx gau ninh ganh yaac cuotv banh zeic daaih naaiv. Yiem high school naaic ninh mingh สอบ naaic daaih. No, I mean before you in high school, you Graduate from I heard high school and I'm like, Yeah, not right now. Now you pass. Dapv jienv ninh ga'naaiv, dapv jangx nyei ga'naaiv. Ziangh duqv longx gauh lorqc gengh. Naaiv oc, Saan University aqv. Naaiv ninh doqc sou yaac gengh hnyouv henv nyei, yaac guai nyei. Ninh za'gengh ndau wuov คะแนน yaac longx nyei. Ninh doqc sou naaic ndau wuov, yaac ndau wuov สอบ mbu'ziex nzunc yaac daaih duqv wuov straight A hnangv. Yaac gengh liouc haic. Mv dauh naaiv doqc sou nyei jauv naaiv Saan Zou Nauz nyei sieqv laai. Naaiv heuc Faam Liemh, Leiz Faam Liemh. Ninh nyei maa naaic ndau wuov Janx-Aa^me^li^gaa, mv baac ninh naaic ndau wuov benx mienh mi'aqv. Ninh nyei fingx naaic Leiz Faam Liemh. A'hneiv nor, a'hneiv haic yaac ninh doqc duqv sou, yaac gengh guai. Ih zanc naaiv ninh funx daaih nor ninh gengh guai lorqc. Doqc sou nor ninh gengh คะแนน duqv longx gau. Ih zanc naaiv ninh doqc ziangx high school hnangv, zungv skip nyei college, mv zuqc mingh university nyei. Doqc ziangx daaih ih hnoi aqv, yietc zungv mienh muoz-doic daaih naaiv houc ninh, se daaih zoux deix lai-hnaangx daaih naaiv gapv doic hlaax buangh caux ninh la'haaix naaiv nziaauc nyei mienh muoz-doic aac, ndau wuov mbuo mangc gaax oc. Naaiv oc. Dongh naaiv Faam Liemh, Leiz Faam Liemh. Yie mbuo yaac a'hneiv gau daaih taux daaih houc jienv ninh yaac duqv buatc ninh. Yie mbuo lauh haic mv buatc loh, yie mbuo zungv zieqv mv duqv yaac loh. Ih zanc naaiv, leiz ih zanc tov daaih buangh haic duqv buatc hnangv, a'hneiv gau. Laengz zingh Tin-Hungh bun ninh doqc jopv sou, bun cong-mengh, bun za'eix, bun hnyouv zoih ninh gengh longx haic, a'hneiv haic. Laengz zingh camv oc, Faam Maa, laengz zingh.